Kisan bai kotor lahar patimungni katikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. CM ni convoy ni malkhung CM no tlangwi Jirania phasing thang tongma jorao khoroksa bike malkhung bothornai achomsa khe left side ni simi right side o phairwma bai kotor lahar patimani tongmani. Phiyaba convoy ni malkhung motor thani kisa hus wngma bai kotor lahar patimung ni yakakha. Aboni yagulo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha malkhungni ongkhorwi patimungno naikha tai o bike malkhung mothornai bai kokbo salaikha. Kothoma rwgwi saimankha kisan bagwi o bike malkhung mothornai thwina tongmani, phiyaba mungsa phano dera khora wngliya. আরে, জিনিসটা কি জানো? মানে, actually কি জানো? স্পিডটা বুঝছো না? Actually, স্পিডটা দেখছি। ধরে, ধরে, এনে লাগে। না, এনে তো, এনে তো।